Mɔyɛ ŋa kɛ tham, mɔyɛ ŋa kɛ tham bɛ sil music, bi minute ni kä bi kuaba. Bikɛ la kɛn 25 minute ti la lɛl ni cɛŋ mɛ cakɛ bi ref. Cɛŋ cɛ bɛ raar, bɛ la bɛ raar kɛ kɛn 25 minute kärɔɔdiɛn cakɛ bi la rep. Jɛn cɛ jiɔŋ in ca bi la janyɛ kä social media. Ji̱ ram mi kɛl i̱ bän muɔcä kɛ tham, jɛn ɛ rɔ ti ca ben tɔ. Muɔcä ŋä kɛ tham, ca bi la janyɛ, ko la ben gua̱a̱th lät kä ŋä mi gua̱a̱th lät kɛ tɛkɛ ti diɛn mi lätdɛ. So, a jɛn a lit ni diaal cɛ ner. Kɔn tanɛ kɛ media diaal cɛ lɛr kä malɛ. Gua̱th ni kun diaal ti a thin cɛ ner, yɛn media outlet. Nyandɔw, kɛ Manuɔrɛ diaal, kɛ Gai Bol, kɛ Galuk, ka diaal lät yɛn kä media cɛ lɛr kä malɛ ma yɛn nyɛrɛ, ti kɔn lät kɔn kä media cɛ lɛr kä malɛ yɛn diaal. Nuɔrɛ Rol Buynä, kɛ Nuɔrɛ Kenya, cɛ lɛr kä malɛ, Nuɔrɛ kä Cairo kä Egypt, cɛ lɛr kä malɛ yɛn diaal, cɛ ner. Ɛ lɛr kä malɛ Kuɔth, kɛ thiaŋ wänä mɛ kä US, kɛ wäär kä yɛ, Kuɔth diaal ti a thin. Mɔyɛ ŋä kɛ tham, kä la mɔyɛ ŋä kɛ star nan. Star mɔ ca ŋun la mɔyɛ ŋä star. Kä mɔyɛ ŋä kɛ tham. Ci bi wänä ŋän kä blame, kɛ bi mɔyɛ ni na blame, ca wee ŋa, kä can ku tini nɛ, kä mi ci gaŋ cɛ jɛn. Wänä kɔn kä wänä nɛ, ŋän riet ba bɛ lar, bɛ cak. Warɛga ti kɔn canɛ kuɛn kɛn kɔn diaal, cɛ la good news, canɛ kuɛn kɔn diaal ŋa̱cnɛ jɛ, lakin ŋudɛ, first, wä ci warɛga ti kɔn jɔɔy, ba thank you, bɛ lar wurin cua lä Makuac Tut, ba thanks dɛ diɛn bɛ nyɔl lar wurin cua lä, Garɛmɛ, kuäär a i̱ ɣöö min an in tɛr, min käp a i̱ ɣöö in tɛr di pany kam in tɛr Gat Macar rɛc la by chairman duŋ SPLM a i̱ ɣöö ni wi̱i̱ yɛt, bɛ lar thank you. Bɛ ram mukɛ lar thank you dɛ. Bɛ Gat Duel bɛ lar thank you. Bɛ Gat Tut ni Duer bɛ lar thank you. Movement ni diaal kɔn tɛ ka i̱ ɣöö ma movement ni nyin tɛr kɔn ca riɛn mar kɛɛl. Bɛ kɛ lar thank you. Mi lat nɛ thank you wä ŋän, ɛ ɣöö di. Mi lat nɛ thank you ŋän kä movement tɔ̱tɔ̱ wunɛ ni, mä ka pressure ko̱r, mä ka ka̱m raar, ci warɛga ti kɔn cikɛ dee bɛ raar. Mä ka pressure ko̱r, mä ka ka̱m raar ɛn a nyieny kɛ ja̱a̱ŋ, nɛ lunä kam nuɔrä kɛnɛ ja̱a̱ŋ kä ɛn a nyieny. Ci warɛga ti kɔn dɔ̱ŋ cikɛ dee bɛ raar kä wunɛ ni, ŋu mɛ ba lɛl kɛn kɛ next step. Next step banɛ kɛ guic ni jɛ bä. Ŋuɔ̱t ɛ bä, canɛ bi wunɛ ni cɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ duɔ̱ɔ̱r, ɛn ko̱r an kä ni thuɔ̱k kɛ ja̱ŋ, ŋuɔ̱t ɛn duɔ̱ɔ̱r kä ni thuɔ̱k. Min an diɛ mathin rɛy ruac. Tuac malɛ. Min diɛ mathin rɛy ruac. Wunɛ nɛ, Dɛm Biɛl mal mi di lɔŋ nya tuac. John Cuɔl mal mi di lɔŋ. Min diɛ mat rɛy ruac. Wunɛ nɛ, kɛ gat kɛ Makuac. Ti mar mal mi di lɔŋ, mal mi di lɔŋ. Min dee marɛ ruac jɛn ɛn. Min bä lar lɔŋ kä news ni, duŋdan mi cuɔm ni rɔ kɔn nuɔrä, mi bä cuɔm ni na jɛ bi ca riet kä ba kä wä jiɛ Gat Tut kä wä, ka kɔ rɔ jiɛ kɔn jɛ cɛ bi mɛrɛ ŋän ca rɔ jiɛ kɔn jɛ. Nɛ jiɛ jiɛ kɔn kɛ jiɛ dan ba bi jɔ ca lar din nuɔrä, ɛn wä ni nɛ tɔ luatɔ, ŋuɔnɛ kɛ kɔ rɔc kɔ kɛ. Jɛn ɛ cia bi liŋ bä thok Makuac. Ni ŋuɔn wä kueth kɛ dan diɛn tɔk ŋuɔn di wä nɔnɔ mɔ. Diɛn tɔk kɛ ruac kɛ din nuɔrä. Nɛ ci Makuac bä bɛ raar, cɛ bɛ la na wä nɛ nɛ ɣä ŋän dämɛnydä. Ɛ jɛn ɛn. Kuɛ kɛ mɛr car bä kɛn dämɛny jiö yi ca lar din nuɔrä. Bia ŋa̱c nɔ tɛ dit ruacɛ kɛ. Cɛ bi jiö ni yɛ ŋän ɛ diɛn mi yal ŋu kɛ ŋu ruacɛ kɛ nɔ. Tɛ dit ruacɛ kɛ. Cɛ nɛ mi ca kɛ bɛ gaat na thil diɛn ruac kɛ jɛn dɛn tuaŋ. Ɛ wä kuɛ telephone nɛ kɛ. Kɛn ɛ wä kuɛ cɛ contact nɛ kɛ. Cɛ bi ruac kɛ yɛ thin. Din nuɔrä ŋut kɛ nä kä dämɛndiɛn kä wunɛ nɛ gaatkiɛn. Kä ya gatdiɛn nani ca yiɛn nä Gat Macar kɛ gaatkiɛn diaal kɔn ca yiɛn. Ɛn wunɛ nɛ kuakä dämɛn kä wunɛ nɛ bakɛ nɛn kɛn. Ɛ jɛ nan tini jɛn thin ŋut ɛn dämɛn ɛmɔ kään ɛ thuɔ. Mɛ cɛ jɔɔc ɛn dämɛn ɛmɔ ŋut ɛ wä na nhiam. Ko̱r ca lɛp. Ko̱r ca bi nyɔk ɛ ga̱a̱ din nuɔrä. Ɛ kɛn ɛ ko̱r mi wiaa lɛl bakɔ dhɔl jiɔ wiakɛ. Bi ŋuɛn ɛ diaal bi wä ko̱r. Min dee lar jɛn den. Gat Tut ni Makuac, mɛ wi̱cɛ wä liŋ ɛn video dɛ mɛ wɛ kä ji̱ personal. Ko go̱o̱r ji̱, ka ji̱, bi wɛ kä ji̱ personal, bia liŋ ni kɔn la jiɛ Gat Tut. Bia wä liŋ kä jɛ. A jɛn dee lar yɛn nɔ. Cɔ tɔ̱ mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ, cɔ tɔ̱ mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ kar maar. Dee jiön ɛn ɛ yɛn diaal, mi nan bä lar jɛn ɛn. Gat Tut ni Makuac, mi ŋut di, Ɛn wunɛ ni kɛ lat ciɛ mi lat lat mɔ. Ni ri kɔn ca yi kueth. Cɛ guic kɛ gɔaa kä cukɛ rit ɛlɔ̱ŋ ɛ wuni. Lakin min go̱r min ba lɛr kɔ nuɔrä min ca lar ba nuɔrä. Ca ŋä nuɔ ba na kɛ ji̱ kɛ ɣöö thil tɛn di jek kɛ ji̱. Ya lar kɛn di nuɔrä ba ti ɣɔ̱kiɛn kɛnɛ nuɔrä ti kɔn in ti musagafin. Ti ŋa̱c kɛ ŋɔak go̱r kɔ dee nuɔrä dee kɛ tëk. Ca lar kɛn gat tur. Mi lot rɔɔdɛ. Ɛn gua̱n tɛ̈r. Ko kuoth mi cɛ but ɛ käpɛ, kɛ kuoth mi cɛ but ɛ käpɛ. Kɛ kuoth mi cɛ bɛ rɛy nuɔrä, ko kui̱n wä te wal luakä naath kɛn a wur nyaŋ ni gat diaal te ci ben ɛ wal ma Ŋundɛŋ. Luakä nuɔrä kɛn. Ɛn wä nɛ nɛn tɛ̈ri mi ci ben ɛ gua̱a̱k kɛ wä cɛ jɔɔy ɛn wä nɛ nɛn nuɔrä bikɛ luakä gat tur. Gua̱n tɛ̈r yi̱th wi̱cɛ nɛ. Ɛ wi̱cɛ lɛ kɔ riɛ tharɛ, ɛ wi̱cɛ tuumɛ kɛn ɛ mäthdɛ. Mäthdɛ bi na la mi la yieth kɛ nɛy. Tuum ni wäthkiɛn. A riet rɛ thɔrkiɛn ɛ kɛn. Jɛ ɛn dee kɔ thieen kɔn nuɔrä mi ca lar nuɔrä nɛnɛ gat tur. A ba lar jɛ wun nɛnɛ nɛy ti. A thɔrkiɛn tuɔmkɛ. A wäthkiɛn tuɔmkɛ, a thɔrkiɛn riet kɛn kɛ nɛy. A jɛ riet ba lar nɔn mi ca lar, a tha̱a̱n di̱n nuɔrä wun nɛnɛ. Message ɛmɛ, a bɛ wä kä yɛn nuɔrä diaal. Mäni ji̱ ram mi ti kuoth du ma tëë ji̱ mɔ bä. Ma pal i̱ luaak kuɔth bä. La pal ni wun nɛnɛ, a wäthkiɛn tuumɛ nɛnɛ yɛ tɔ. Bi thɔrkiɛn riet kɔ. Ba wi̱c yɛn, ba kɛ kulɛ jɛ. Ɛ wi̱c yɛn tuumɛ, wäthkiɛn kä tuumɛ ɛn ji̱ tɛ̈r a diaal, wäthkiɛn kä tuumɛ. Ɛ kä riɛl kä rɔɔdiɛn. Mi lot rɔɔdiɛn, mi nhɔk jɛ ɛn Kuoth Nhial, Kuoth ɛ ca nuɔrä, kɛnɛ Kuoth nuɔrä mi nhɔk jɛ. Ɛ wäthkiɛn riɛl nɛ tɔ kä tuɔm kä rɔɔdiɛn. Ɛ kɛ ci tekɛ päth, ɛ kɛ mariɛn kä rɛ da̱k. Ɛ ka wäthkiɛn tuɔm. Man Kuoth nuɔrä mi nhɔk jɛ, ɛn Kuoth Nhial mi nhɔk jɛ. Bi cikɛ bi te päth, ɛ ka wäthkiɛn tuɔm mi nɛ ɛn ji̱ tɛ̈r a diaal tëë ca nɛ, ca gaat nuɔrä waŋ kɛn. Kä ci yimäni yɛn man palɛ kɛ wä gaatkun kɔn ca nä. Ɛ wi̱c ɛ yi̱th ɛn ɛ ja̱ŋ, ɛ wi̱c ɛ yi̱th ɛn ɛ ja̱ŋ, jɛ luc ni mäthdɛ. Ɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ, wi̱c ɛ yi̱th ɛ bɛ luɔc ni mäthdɛ. A jɛ ɛn dee la̱r yɛn nɔ wunɛ nɛ, yɛn di nuɔrä palɛ, na ɣɔk, ɛmɛnɛ yɛn, mä nuɔrä palɛ ciɛ nä kun, raan käm rɔ mual, bɛ la̱r nɛ nɛ Kuoth guɔ di̱ndä. Yi̱th wi̱c yɛn nɛ, yi̱th wi̱c yɛn nɛ ji̱ ta̱a̱ rial tum ni wi̱c yɛn. Ɛ wäthkiɛn yiëëth. A jɛ nan dee lar yɛn ɔ, yɛn man diaal biara kam mual kɛ kɔr payɛ mɛ kɛɛliw. A bi tha̱a̱ŋkun thɛɛk, a tha̱a̱ŋkun thäk yɛn man ikɔn la ruac pal yɛn kä Baibol, kä pal yɛn kä online, kä yɛn wun ti kɔn in pal yɛn, a wun gua̱n tɛran, ji̱ tɛran diaal a wi̱c yɛn, a wi̱c yɛn tuɔmkɛ, a wi̱c yɛn tuɔmkɛ. A rer na thärkiɛn, cɛ rɛ mɛ cɛ jiö mëëdan, cɛ kɔla rer cɛ jiö thar Jubɛ ba la. Cɛ jiö thar Makal ba la. Cɛ kui̱n tɛn pɛny mi tɛ tha̱a̱ŋkun liɛŋ kɛ rer thoŋ nuɔrä. Bi ŋa̱c kɛn thar Jubɛ jalä, kɛn thar Makal jalä. Kui̱ kä ɣöö mi ci la, mi cɛ jiön nɛ ba lɛl nuɔrä, lar jɛ nuɔrä. According to barnamij ni nuɔrä. Ni lar yɛ thieen ɛ Kuoth Nhial kɔn diaal. Go̱rɛ ɣöö pay bi ben ɛ kɔn diaal, kɛ ɛn pay mɛ banɛ thɛɛ thi̱n kɔn diaal, ɛn pay mɛ kɛɛliw. Ɛ wä mɛn ɛ pay wäl. Go̱rɛ kɔn ɛ banɛ thɛɛ, banɛ wi̱can, banɛ ka̱m Kuoth, banɛ ca̱ran, banɛ Kuoth jiök gua̱n ta̱a̱r ɛmɔ mɔ. Mɔ ci rɛ jiɛ waŋ gaat ɔ kä näk naath ɔ. Tuum ni kɛ ji̱ ta̱a̱r ɛ diaal. Ɛ kä tuum ɛn Kuoth. Ɛ kä tuŋ mɛn Kuoth. A ram ɔ thiee Kuoth dɛ, Kuoth ɛ ŋäth mɔ ji̱n ɔ mɔ guiy mɔ Kuoth ɔ mɔ ŋäth ji̱n ɔ. A pal ni ji̱n kɛ jɛ. La, la rɛ ciöt jiön yɛ Kuoth ɛ ci nuɔ̱ɔ̱r ɛ cuuc. Ɛ Kuoth diaal riet ɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Riet ɛ kɛ Kuoth du mɔ ŋäth mɔ. Pal ikɛ jiön jɛn ɛ duŋ jäŋ ɛ mɛ jɛ thuŋ walɛ. Kuoth du mɔ ŋäth mɔ. Pal ɛ jiön ɛ duŋ jäŋ ɛ mɛ jɛ thuŋ walɛ. Ko̱ ja̱ŋ bä palɛ bä, ɛ Kuoth ɛ käm ni ŋä nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ kɔn lɛ an ɛ pal ɛ Kuoth käm ni kɔ ja̱ŋ. Ɛ cɛ ci la wee ni kɔn a yo̱o̱ Kuoth ɛ ŋun a kɛ nɛy ci la thi̱n ni kɔn nɔ no. La nɔ ɛ Kuoth ɛ ruɔ̱n ɛ walɛ mɛn ja̱ŋ ɛ jɛ la̱t kɔn ɛ jɛ nɔ go̱o̱r ɛmɔ kɔk ɛ thi̱n kɛ jɛ. Muc ni kɔ pual puany kɛ muc gaat kɔ pual puany ɛn ja̱ŋ kɔ wa guäth ɛ wa thi̱n lar ni jɛ walɛ mɛ. Walɛ mɛ ci bi wee ni kɔn a yo̱o̱ ca na nä guäth mɛn ɛ ca na ci na li̱w rɛy pi̱n ɛ ci na li̱w kä ca na bok ɛ chemical no. Bil lɛ bun ni kɔn ɛ Kuoth ɛ ruɔ̱n walɛ ni riɛr kɛ bɛy dɛ ja̱ŋ ji̱ ji̱ kɛ kɛn. Mi luɔt ɛn wä ni walɛ mɛ. Tuumnikɛ, ni pua̱nykiɛn cäŋ kɛn kɛ rɔ̱ɔ̱n ja̱a̱ŋ, pua̱nykiɛn tuumnikɛ. Bi nuɔ̱ɔ̱r, bi gaat nuɔ̱ɔ̱r lɛ lɔ̱ŋ. Bi lia̱a̱n te kam ni lɛ lɔ̱ŋ. Bi lia̱a̱n te kä Egypt lɛ lɔ̱ŋ. Ca na bi na rɔ muc lac rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Bi lia̱a̱n an te kä thuk yiër, bi thuɔ̱ɔ̱. Bi lia̱a̱n an li̱w kɛ naak, gua̱th in diaal bɛ thuɔ̱ɔ̱. Bɛ rɛ riɛr, bɛ rɛ lɛ riɛr kɛn ja̱a̱ŋ ba lɛ jiɛk kɛn in bɛydɛ. Ba kul ŋa̱c wä South Sudan ŋuan ni nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n. South Sudan nuɔ̱ɔ̱rä kɛ la tɛ̈r ko̱r kɛn. Dee lar yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal wä walɛ mɛ. Ɛ kɛ ɛn payɛ mɛ, ka payɛ mɛ. Go̱rɛ banɛ pal kɛ wä kɔn. Pal nɛnɛ wä kɔn. Ɛ kɛ wa tɔ̱r kɛɛl ni kɛ ja̱a̱ŋ. Ci nɛy bi tɔ̱r kɔn bi na tɔ̱r kɛɛl ni kɛ ja̱a̱ŋ. A pal kɔn mɛ, yiɛth ɛ mualkun pi yɛn män dapä. Cɛ rɛ kɛ mi a dap ciek la yiɛth ɛ mual kɛ piny. Ciek mi but dapä dhɔran wala yiɛth ɛ mual kɛ piny ɛ ciek. Dap bɛ mual kɛ yiath piny. Jɛn kual dam ni kɔn ya bi ciek bɛ mual kɛ yiath piny bɛ kul dap. Jɛn kual dam ni kɔn kɛn diaal. Yɛn män bɛ yiath mualkun piny. Bia lar wun nɛ cɔw kɔ ti ti kä gaar kɔ ti ti wee. Ɛ jɛ ku pee ɛn liaanɛ kɛ ruɔr walɛ mɛ. Ɛn kinɛ kɛ ɛn pay yɛ ci wä päth ti ben ti wee. Jɛ lɛ riɛr gua̱n tɛ̈r. Banɛ pal ko̱o̱ŋ Kuoth wanɛ jɛ kuɔl pal manɛ ma kuac bɛ tɛ lom bɛ tɛ buɔ̱m. Wanɛ thieŋ Kuoth kɔn diaal. Ɛ Kuoth guɔ di̱t ni luäk ɛmɛ kuac ɛmɔ kä luäk ɛ jɛ ruac kɛ nɛy kä luäk kuth diaal ɛ kɔn kä luäk kɛ kuth diaal ɛ kɔn pal kɛ wun nɛ. Ɛ kɛ luäk kɛ nɛy Kuoth bɛ kɔn luäk. Kuoth bɛ kɔn luäk. Kuoth di ma guiy di kän ɔ ɛ jɛ kän ka nuɔr joni ɛ kän ka nuɔrä. Kuoth di ma pali mɔ luaadu mɔ kɛ pali duelu mɔ kɛ pali Kuoth di mɔ yɛth ɛ muarkun piny yɛn män diaal. Män diaal yɛth ɛ muarkun piny bia pal kä ɣöö ɛn ruɔ̱n walɛ mɛ jɛ ruɔ̱n ɛn payɛ mɛ, payɛ mɛ, payɛ mɛ. A jɛ la lath pay nuɔrä mɛ ci nuɔrä bi nyɔk ɛ wi̱i̱ thi̱n. Palɛ yɛn diaal bia muarkun yɛth piny yɛn män nuɔrä diaal ɛn wäärä mɛ kɛnɛ run kɛ muɔlɛ wi̱th buɔmɛ kɛɛliw. A palɛ yɛn yɛth ni muarkun piny mual dapädun. Ma ji̱n nyam ma ki̱n dap yieth ni mual kɛ piny buni buni mänä gat ba dap cäŋ kɛl Kuoth guɔ̱di ni mɛ ka̱n dap bɛ ma mual kɛ yieth piny yieth piny mɛ Kuoth guɔ̱di ni kän gat kän gat ya dap marä ti kän gat marä ti ya dap ti kä kän cɔw kä kän cɔw kɛ kɔn män Kuoth ti gua̱ bi nɛ cɔw jieth thin yieth mual kun piny. Yɛn man yɛn nyier kɔn kän ka̱n kuɛn nyal yieth mual kɛ piny bɛ Kuoth thiec kɛ ɣöö ɛ kɛn cɔw kɔ ti kual nä ti ɛ kɛn ŋuɛn ti kual a thuti kɔn ba wä ni Kuoth guɔ̱di do̱r ya nuɔr bɛ wä ni kä. Kɔn ci nɛy bi la män ti ba wä naŋ nɛ jur kä kɔn män nuɔrä. Bi nɛy dap nɛ gaat tɔ gaat nuɔrä pay ni kɛ wun nuɔrä. A cäŋ kɛ dɔŋ nuɔrä bä bi nɛy dap kɛ kɛ. A palä yɛn yɛth mualkun piny yɛn män diaal. Yɛth mualkun piny kɔr ɣän ɛn pay ɛmɛ a jɛ la pay mi ŋɔa diaal thuɔk kɛ jɛ. Bi kamdan kɛ jaŋ bɛ la mi wär wär. Ɛ kɛn in ben raar kä ɣöö yɛn diaal mäni yɛn kɛ thi̱thnä. Ɛ raar la pal kɛ Sunday ɣöö Kuoth guɔ di̱ndä. Ɛ bi rɔ ka̱m muaal bi Kuoth thiec ti ku taar nɛ bi jɛ Kuoth guɔ di̱ndä. Ɛn ta̱a̱ di mɛ ɣöö ci ben i̱ gua̱a̱k kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ lɛ relax. Bi nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ lɛ nyuur ciɛ naath ciɛ mɛ nyuur kɛ ja̱a̱ŋ ɔ. Ciɛ mɛ nyuur kɛ tɛth lɔ jiɛn ɔ. Gɔ̱r gaatkiɛn ni guäth ni naan. Gɔ̱r gaatkiɛn scholarship na. Gɔ̱r gaat ca rɔ koc cieŋ kä Uganda, ca rɔ koc cieŋ kä Kenya, ca ŋu lɛl ɛ kɛn. Kuoth guɛn wän walɛ mɛ. Jɛn ɛ la ruɔ̱n nuɔ̱ɔ̱r bi nuɔ̱ɔ̱r lɛ tekɛ nyin bi nuɔ̱ɔ̱r lɛ tekɛ kua ciɛ kɛ. Jɛn ɛ thiec yɛn nuɔ̱ɔ̱r yɛn män diaal kam mɛ rɔɔdun mual yɛn män diaal. Riɛt ɛmɛ kuɛ ciɛɛr yɛn män. Especially pay ɛmɛ jɛ la paydun yɛn män. Pay ɛmɛ wänɛ kɛ pay wäl. Ɛ jɛ la paydun yɛn män. Ɛ pal ni yɛn. Bia mualkun yɛth piny. Bia la palɛ. Bia thiec ni jɛ Kuoth Kuoth guɔ di̱t ni mual kɔ ti kɛ ci la ni baŋ. Dap bɛ ci dap kɛ nɛy mi ci nɛy kɛ dap wun ti ti män dhɔl ci nɛy kɛ dap ti ci dap la ni baŋ. Män nyir ni dap ti nak kɛ ti a dap la ci la ni baŋ. Yɛth mualkun piny yɛn män diaal män wä diaal. Ti kä kɛm ti ni kä. Yɛth mualkun piny. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Ɣöö kueth kɛ na kueth kɛ kuth bɔrɔ kuth wä kɛ yaŋ kuɔrɔ wä thi̱n. Ba bi ram mɔ duun wä jɛ kä kɛ. Kuäär raan tɛɛr yɛn ɛmɛ a tɛɛn ɛn wän mi la guur ni jɛ. Ɛn raan mi cia nɛn mi tɛkɛ käth puɔ̱nydɛ la guɔrɔ ni jɛ riɛk. Puɔl la guɛy ni ram mɔ tɛm bɛ lɛr kä kɔn. Pal ni kɛ ni di kɔn ŋa̱c can ŋa̱c kɛ wun ni te puɔ̱ny jɛn kɛ käth kuɔ̱ny cieŋ ilu cɛ la gɔaa. Jɛn di lar yɛn nɔnɔ. News ti kɔn bɛ ŋa raar. A jɛn wun nɛ ɛn mi nan ca gar warɛga gar ni gɔr. A ba gar a ba kɛ naŋ kä ma kam. Cuɔt a diɛɛr thin kɛ wun ŋut a thil mi ca lɛt. Jiök ni kɔn ba kɛ naŋ a ba kɛ naŋ a ruac nan thil mi ca lɛt. A wänɛ kɔn thin. Kɛ ko̱r ca länu ɛ wä yɛt. Ko̱r ca länu ɛ ma kuac. A wänɛ kɔn thin. Ko̱r kä Upper Nile bɛ rom. Ko̱r kä Equatoria bɛ rom. A wänɛ kɔn thin. So ndɛ lar yɛ. A jɛn wunɛ nɛ ko̱r tɛ thin. Ma kuac janä ko̱r. Mi wa mɛ ran ci ma kuac cɛ cuɔ̱ŋ. Thilɛ ma kuac mi cuɔ̱ŋ. Ko̱r janä thin. Raan ci ŋäcni wä muay mɛr ma kuac cɛ cuɔ̱ŋ ma kuac ca jiö cuŋni ma kuac ca jiö ni kɛ ruaacnä. Ma kuac janä thin. Latdɛ nɛnɛ wä nɛnɛ mä kakä mä ka gaat ti ya ti ca naŋ kä yot. Gaat yɛlɛ ca naŋ kä gar wä ti ca naŋ thok kiɛɛr. Ba kä luɔc jɔw kɛn diaal ɛŋ ni gar kɛl kä ci ri bi tool. Cɛ wä nɛnɛ ɣɔk ti kɔn ca naŋ ɣɔk kɛ kuya ɣɔk kɛ naŋ ba kä luɔc jɔw ɣɔk kɛ diaal. Cɛ wen nɛ män kɛ män te ca naŋ te a pek ba kɛ luɔc jɔw kɛn diaal. Cɛ wen gat te kɔn ca yiɛn ba kɛ luɔc jɔw. Ba kɛ luny kɛn diaal. Gat te kɔn ca yiɛn kɛn diaal ba kɛ luny, gat nuɔ̱t te ca yiɛn ba kɛ luny. Tɔtɔ kɛ ti kɔn ca lar mɛ kuac mɛ kärɛ kɛ nɛn. Ŋot ɛ wɛ ko̱r. Ŋot ɛ Makal. A jɛn destiny dɛ mi ŋä cɛ wɛ thin. Yin diaal in bia ŋa̱c destiny mi nan banɔ cuɔ̱ŋ thin kɔn nuɔrä diaal ɛ Makal. Ɛ kuthan ala bä ŋu bana Makal, Makal ɛ nyɛ dhɔran. Dee kɔn ca juɔr wä Makal kä Makal dhɔran. So jɛn dee lar yɛ cɛ bi wä thin lɔŋ nɔnɔ kɛ wä canɛ lar cɛ ŋɛ dan kä cɛ ruac thin kä video ni ruac ni ka̱c di kɔn lar kɛ kɛn politician na pal ni kɛ kä ruac. Banɛ kɛ jɛ kɛɛl. Ba kɛ ba bɛ jiɔni yɛn nɛ, ma kuac kuɛ continue wɛkɛ. Di tëë kɔ lar yɛn nɛ ɛ cakɔ ruac tiɛɛr ɛ ruac na kiɛn kä guɛcɛ kɛ bia jɛ. Di tëë kɔn tëë cä lar yɛ ɛn wun nɛ ɛ ci ruac tiɛɛr ɛ ruac na kiɛn bia kɛ jiɛ thin wun di ti ɛ kɛn di ti kɔn in ca lar ɛ kɛn ɛn wun nɛ ɛ dhɔr ɛmɛ ɛ ba käp ɛ kɛn. So jɛn dee lar yɛn ɔ dir kɔn ŋut kɛ thin. Wun ɛ län ɛ kɔn min dee cuɔm nɛ yɛ wun ɛ nɛ ko̱r ɛ ko̱r. Lɔ jun ci la jɛth ko̱r ja thin. Ma kua ja jɛn ɛ guäth ɛ tɛth thin ɔ. Ɛn ɛ wä kit bɛ päl, ɛn ɛ wä kit bɛ päl. Ja guäth ɛ tɛth thin ɔ ma kua ɛn ɛ wä kit bɛ päl. Gua bɛ wä päl thin ɔ. Ji̱ ram mi thiec mɛ cɛ kɛ lar kɛ na kɛn ti ci ŋun ɛmɛ. It's taking him so long, it's fine. Ci wä diɛɛr thin. It's taking him so long. Ma pɛth kɛ ji̱ mɔ ŋäc ni ji̱n. It's taking him so long a ruac du. Ci ji̱n dee ji̱ nɛ ji̱n ŋal ben. Ma ji̱n Nuɔr kɛ ji̱n ram ma ti kä Jubɛ kɛ ji̱n jaŋ, don't worry about, bɛ jɔɔy, bɛ jɔɔy. Kä ma lath ana kɛ jɛ mɛ bɛ jɔɔy. Ko̱r ca la lar kɛ nɛ ŋän ta̱a̱ guɛth mɛ nɛ bɛ yieth kɛ jɛ ta̱a̱ guɛth mɛ ni jɛ lar kɛ ni jɛ. Ci wä diɛɛr thin bɛ jɔɔy. Cɛ mi cɛ jiɔ yɛn gaar ti kɔn in te ko̱r naŋɛ dam ni cɛ ku gɔaa tɛkɛ dam mi cɛ nɛn. Dɔ̱ŋ cia nɛn kä social media tɛkɛ dam ya wun tɛ guam wɛ thin. Dam ni kɔn jäl kɛ ɛ kɔn wä luan rɔdan. Dam ja thin. Dam ni bäkɛ gua̱n ti bäkɛ thin. Gan wä diaal ca gam kɛn ko̱r mɛ. Gan wä diaal ca gam ko̱r mɛ wä ba tɛr. Cɛ gua̱ kɛl kä cɛ ram kɛl ca gam gan wä diaal jɛn ba wä lar yɛ kä news. Ko̱r ca gam gan wä diaal. Ko̱r ca gam gaat Nuɔrä diaal. Ɛ jɛn dee bä la̱r yɛ. Ko̱r ca gam gaat Nuɔrä diaal. Ko̱r ca gam gaat Nuɔrä diaal. Kɔn ci na tɛn ɛ vice president tɛɛr naan ɛ wut ɛ nɛ ɛ na cieŋ kɛ mal rɛy dhɔaar. Raan ci bi wä dɔŋ tɛɛr naan ɛ vice president cɛ nyin tɛɛr kɔ ni jɛ tɛɛr ni ni wä ko̱r gaat Nuɔrä kä gɔr. Gan man Nuɔrä kɛ te dul wal ti gɔw na kɛ cieŋ gɔaa ci cieŋ ni kui̱ kɛl gɔaa. A jɛn cɛr mi tɛr ni kɛ jalap mëëdan tɛ naan ni wä mëëdan kɛ jalap wä ni jalap. A jɛn central jɛn lɛr ŋɔa dial jɛn can bɛ nyɔ jɛ kɛ jaŋ. A jɛn ku ni wä jɛn lɛr ŋɔa dial kɛ jɛn gɔr gaat kɛ kɛ jɛn lɛr nyin kɛ jɛn kual lɛ lɔ. Mɛ lo̱ŋ ni wal mɛ lo̱ŋ ni ni wä ni ni ya ba bɛ ya ni ciendu mi ya dan kɔla kɛ jalap. Jɛn ja nyɔ lɛ ni jaŋ ci ni ya ci ni nhɔk kɔ Nuɔrä. Cɛ lar yɛn wä diaal ya ŋän den tɔaŋ. Cäŋ bä duɔth ŋän kɛ ruacɛ kä social media ŋän kɛ ruac kɛ bakɔ duɔth kɔn Galuk kɛ bakɔ duɔth kɔn Nyandɔw kɛ bakɔ duɔth kɔn man Nuɔrä diaal kɛ bakɔ duɔth kɔn thanas bakɔ duɔth lar kɔn ray Nuɔrä kɛ wä Nuɔrä kɛ naath kä Nuɔrä bikɛ la naath mäni cäŋ bi wi̱c muɔ̱n guut Nuɔrä kɛ naath kä thuk Nuɔrä mɛ cɛ dämär bath. Ram mi kac ni kac dɔ̱ŋ bä thuk Nuɔrä bɛ bath mëë ni rɔɔdu thuk Nuɔrä ca gɔr ya kui̱k ni computer rɛ dämär bath. Cɛ wä thuk Nuɔrä. Thok ruac kɛ kɔn ɛ thok mi gɔaa. Jɛn ɛ kä computer ran ci la bu dɔŋ mi ruac ji̱ thok Nuɔrä kä ram ŋu thok Nuɔrä jɛn ɛ kä computer ca gɔr. Jɛn thin thok Nuɔrä ya kui̱ alphabet ni ya gɔr thok Nuɔrä jɛn ɛ kä computer ran ci la bu dɔŋ ruac ji̱ jɛ mɛ thokdu. Ca marɛ thun wei muɔ̱n kɔn gɔr kɛ computer ɛ. A lɔ ji̱ ci bi ja guic mi ruac nak kɛ thok Nuɔrä di la ruac kɛ thok kawaii ni. Hit den a ruac kɛ thok jalap ni kä ran ni wä cɛ jɛn. Min ba lar yɛ ɛn wä ko̱r cɛ duɔthin. Ɛ jɛn dee lar yɛ nɔnɔ. Kä duŋ kä wun nɛ ɣä ŋu kɛ banɛ kɛ guic kä news kɛn diaal kɔn diaal guic ni wiak news banɛ guic thin. Lakin noŋä nɛ nyin gua̱ tɛr kɛn wä cuɔm nɛ dhɔl kä wä kä ci cuŋ kä wä ko̱r jathin ko̱r jɛ continue banɛ akɛr minute. Ko̱r jɛ la continue banɛ akɛr minute. Ko̱r an kɛ ja̱ŋ a jɛ la continue mani wä ci ja̱ŋ la nä kä rɔadɛ wun nɛ gaarä ɛ can bi nyieny. Bi lar jɛn ja̱ŋ kɛ lɛ bɛn kɛ lɛ bɛ gaarä ci ko̱r ɛ can bi nyieny. Ko̱r jɛ ti thin bɛ continue ko̱r mani ca̱ŋ bi ji̱th luny jɔk mɛ bɛ ben ji̱th bɛ kɔn bɛ jiɛn ko̱r kɛ ja̱ŋ kä bɛ kɔn jiɛn ko̱r kɛ ja̱ŋ. Jɛn dee lar yɛn nɔ ko̱r ɛmɛ cɛ wä raar. Mä go̱o̱rä jɛ wä ko̱r barɛ bä thiec banɛ wä nyuur ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ a gaat kɔn lunyɛ. Mä go̱o̱rä jɛ ko̱r barɛ bɛ lat ɛŋu mi yɛn ni naath mɛ wä li̱th di̱n a gaat Nuɔrä kɛ diaal. Li̱th di̱n a ni cɛ gɔ̱r ba naŋ kä kɔɔt kɛ gaat Nuɔrä kä mi yɛn ɛ na ɛ jɛn ɛ ko̱r Nathir mi näk ɛ gaat Nuɔrä kä näk ɛ Nuɔrä kä bok ɛ na kä waŋ ɛ na jɛn ɛ ko̱r Nathir kɛn ɛ ko̱r Pa̱a̱n Gak. Gaar kuɛl gul gaar ram mi cɔɔl na nɛ terrorist nä. Ɛn ɛ tɔ ɛ kɛ täk ɛ terrorist act. Terrorist act kɛ wä ran di wä bo̱o̱n i̱ cienɛ bi cɔl terrorist act. Ŋänɛ ɣöö kä dɔŋ ɣöö banɛ pal bä kɛ dämandan ni gat dee thɔan yɛn ni bɛc ro̱o̱dɛ dɔŋ cɛ bi ben cɛ bi ben walɛ mɛ kä show kɛnɛ run gua bi puɔ̱ny ni lɛ pär bɛ ben kä show. Ba ba lith gua wä ni dee na jakä wä ni na ɛ wä show wä ni dee ciendä cuarɛ jɛ bɛ ŋar ŋar. Ɣöö cä wee deydu cu nöŋ bɛ ŋä bɛ kum. Ɣöö ci jiɔ bulis cu nöŋ ta̱a̱ gaatkä. Ti tɔ̱ dee la bulieth ni bä. Ɛn ɣöö ci jiɔ nɛnɛ ji̱n duel wal, gön go̱o̱r duel wal mi yɛ duel walu. Ɛn ɣöö ci jiɔ ŋän go̱o̱r ɛ car mi yɛ kɛ car aku. A jɛ ɛn an di jiɔ ni ŋän terrorist, di jiɔ ni ŋän ram mi jiääk. Ɛ ɣöö ci jiɔ ɣöö yɛl cuɛ cam kɛ rɔɔdu cam nɛ jɛ kɛl di jiɔ ni ŋän ram mi jiääk. Ɛ ɣöö ci jiɔ nɛnɛ män kɔ kɛ dap ciemɔ dap män ku di ŋän jiɔ ŋän ram mi jiääk. Ɛ ɣöö ci jiɔ nɛnɛ gaat kɛ cieŋ rɛy pi̱i̱n di jiɔ ni ŋän ram mi jiääk. Bä la ram mi jiɛ puc bä nyieny kɛ yɛ man dɔŋ dee ŋuan luk ni kä UN bä luk kɛ yɛ. Mä wee a gol ap luk. Kɛ ɣöö ci dee wä ji̱n bi cieŋ a gɔaa kuŋ lɛ jiɔ cieŋ ni jiäk. Kuŋ lɛ jiɔ muɔt rɛy pi̱i̱nä ɛ kɛ ma tɛraar. Kuŋ lɛ jiɔ nɛnɛ ɛ muɔ ɛ gaat muɔr ɛ waŋ kɛ chemical. Ɛ gaat marɛ kɛ tëë kɛ wä gɔ̱a̱r kɛ tëë ba yɛ ruac ɛ kɛn. Ci dee wä ŋänɛ ŋä mi̱eth ɛ kɛ ji̱n dee ŋä cu mi̱th ɛ ci muɔr kɛ ci mi̱th kualɛ ŋa. Muc thok ŋän kɛ rɔadä bi thok dee bä thok bu ji̱n kɛ rɔ muc thok ŋän ŋa. Cäŋ cɛ cam ɛn kuäl a cam kɛ bi ra ŋän kɛ rɔ bä ŋu lɛl mi wala ca kulä ŋän dɛn ca ŋä moc kɛ position ca jakä vice president wala mɛ kɛ ca ŋä moc position. That mean ŋän ci gɔw a nuɔrä no. Quality kɛ nuɔrä bikɛ gɔw is the most important than wä ca wä gɔaa ni ram kɛl mi individual mi yɛ dɛn tɔaŋ. It's better than wä nɛnɛ ca wä dɛn tɔaŋ ba moc kɛ position. Gaat nuɔrä kɔn ci thuɔk gɔ̱a̱r kä university ɛ kɛ lät. Kɛ bä yɛ kɛ lät banɛ kulɛ maar. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ci thuɔ̱k kä university mɔ yɛ kɛ lät banɛ kulɛ maar. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri mɔ nyin nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ci thuɔ̱k gɔ̱a̱r ɛ kɛ mɔ yɛ kɛ lät cierɛ mɔ lät nyi ja̱a̱n mɔ der nyi ja̱a̱n nööŋ la ba ambassador, der nyi ja̱a̱n nööŋ la governor, der nyi ja̱a̱n nööŋ la wazir. Thilɛ nyan nuɔ̱ɔ̱ri mɔ dee mɛr ben la wazir kɛ governor kɛ dee mɛr ben la mi cɔal ɛ MP. Thilɛ nyan nuɔ̱ɔ̱ri mɔ dee mɛr bä ra cieŋ nuɔ̱ɔ̱ri mɔ dee la bä ra mɔ dee bun nɛ cieŋ nuɔ̱ɔ̱ri mɔ ca kuany la ba ambassador. Dee ku nyiek kɔ dee ku tëë kɛ gua̱a̱r nyiek kɔ diaal. Thi nyam bi ro̱ŋ kä ambassador kä nyin nuɔ̱ɔ̱rä. Ambassador UN nyɛ jäŋä, ambassador ikɛ nyɛ jäŋä, ambassador wänɛ nyɛ jäŋä. Dee ku thi nyan nuɔ̱ɔ̱rä mɛ thul mi ci thuɔ̱k dee gɔ̱rä mɛ dee la ambassador. Ka yɛnɛ. Takɔ nyɛr i̱ thuɔ̱k dee la ambassador. Takɔ män i̱ thuɔ̱k dee la ambassador. Takɔ män i̱ thuɔ̱k dee la wudhiɛrä. Ci wudhiɛrä la kɛl. Dee wä nööŋ ni nya Kuɔl Manyaŋ. Di nya du nyɔ nööŋ ji̱n Kiir. Nööŋ nya ŋuŋ kä ruaadɛ. Kɛ nya Joseph Lago. Kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɔn ni. Ca jɔ nyiek kɛ gɔ̱a̱r. Ca jɔ nyiek kɛ ɣalä. Nyiek kɔ yɛ kɛ ɣalä. Ciɛ ni nɛ dak kɔ nyiri thuɔɔk. Banɛ wä ŋueth wanɛ thi̱n yɛn ja̱a̱ŋ. Banɛ wä ŋueth wanɛ thi̱n ɔ. Mi la lar yɛ duɔɔr bia ŋa̱c dɔ̱ŋ ɛ mɔŋ mi dan cɛ kɔn juɔthar Jubɛ ba la. Yɛn ja̱a̱ŋ naŋ jɛ lap kɛl. Cɛ juɔthar Makal ba la naŋ jɛ lap rɛw. Cɛ juɔthar la di̱t nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn ɣöö di̱t nuɔ̱ɔ̱rä a lar ɛ kɛn. Ɛn ɣöö ruɔ̱n walɛ mɛ. Mi cia ti diaal mi cia kɛ straight cia gaat kɔ cia nyuth kɔ ka nikä bia nɛn ca bi la̱r yɛ ma kuac bä pal wä dɛŋ na kul dɛn taŋ. Ɛ cia lar yɛ ruac kɛ di̱t ruac kɛ di̱t ruac kɛ ma kumɛ kuac lɛ jɔɔc ma kuac ben nikä. Cia ri diet kɛ cia rɛy nɛn cia rɛy nuɔrä. Bia la yɛ garä mi ca luny kɛ tanɛ kɛ mɛy kɛlɛ. Jɛn wä yɛ nuɔrä la na ruac na kɛ tani tanɛ kɛ tana kɛ mal mi ca kueŋ lät tuɔm yala mal kɛ South Sudan. Tɛnɛ ko̱r thin. Ji̱ ram mɔ mɛ nhɔk wi̱cɛ tɛnɛ ko̱r kɛ South Sudan tuɔm yala mal. Ɛmɛnɛ ɣöö canɛ guɔth wanɛ thin ɔ. Ɛmɛnɛ gua̱a̱ canɛ wä thin ɔ. Ɛ wanɛ guäth wanɛ thin ɔ. La di kɛ kɛ la inɛ guäth car kɛ ruac inɛ kɛ guic kɛ video inɛ kɛ biɛ kul ŋa̱c wä walɛ. Ɛn cɛ lar yɛ mɛ ruɔn walɛ banɛ tɔ̱r kɛl in ja̱a̱ŋ banɛ tɔ̱r ni kɛl bia dɔl ni yɛn bi tha̱a̱ŋ kun wen ala den tɔ̱a̱ŋ cɛ kul a thuɔɔk puc. Bia la pany den tɔ̱a̱ŋ dɔ̱ŋ ci bäni yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn cɛ lɔ jun cɛ lɔ jun kɔn ɛ nuɔ̱ɔ̱rä bi kɔ juic kɛ wɛn mɛ ba päl wɛn mɛ bi kɔ jiɛl wɛ ba päl wɛn mɛ ɛ mɔ läri mɛ ba kɔ päl ni. Thilɛ wä ca wä ca na bi wä mɛ cɛ kɔ thuɔ̱ŋ ko̱r nɔ. Bi nɛy di ciɛ tiami bi nɛy rɔ̱ diɛ nyɔk ker bi nɛy ti tiam bi nɛy banɛ tëë nɔ mänɛ ɣɔ̱ɔ̱ny mänɛ South Sudan canɛ riɔp. Cuɔrɛ ŋäcni wee ca wä mi ca ŋak tiam kui̱ ɛmɛ ɛ kɛ la ko̱r cɛ thuɔ̱c ca ŋak tiam ka yɛnɛ. Bia tiam kui̱ ca ba ben kui̱ ci bia tiam jɔk ba ben kɛ nhiam bia tiam kɛ nhiam ba ben kɛ jɔk. So a tenɛ kɔn thi̱n. Yɛn ja̱a̱ŋ mänɛ ni lät yɛ kɛɛl. Bia pal lä kɔnɛ bia lar yɛn kɛ ji̱th wun wä nuɔrä, I'm sorry. Bi lar yɛn nuɔrä kap ni ko̱r cuɔ̱ŋ ciɛ bi lar kɔn bi lar ni yɛn ja̱a̱ŋ kɛ lɛp wun ni kap ni ko̱r cuɔ̱ŋ. Yɛn di lar yɛn ɔ ciɛ threat lakin bi lar yɛn. Ciɛ dee mi lar kɔn nuɔrä ca wee tɛ ko̱r ba kap cuɔ̱ŋ bi lar yɛn ja̱a̱ŋ kap ni ko̱r cuɔ̱ŋ. Ko kɔn first thikɔ la mar ba tiath kɛ Jubɛ. First kɔn thikɔ la mar kä Numli. First kɔn thikɔ la ma̱a̱r thikɔ business people inyun ti ti yio̱w ni yɛ ŋuan ti bi yio̱w kɛn ji̱ riaw. First kɔn thikɔ ti thikɔ lose kɔn nuɔrä ɛ ɣöö yɛl kakɔ cam thikɔ lose kɔn nuɔrä. Ɛ ram mi na la ga̱a̱ŋ kuak kɛ ram nan tekɛ ŋäc rɔ bi tekɛ lose cɛ yɛn ja̱a̱ŋ lo̱c yɛn ɛ cär yɛn. Ni mëë cia cam dhɔr from 2011 to 2005 ni mëë cia kual dhɔr. Mɛ yɛn ɛ pɛl pɛl dee car kɛ wä nyin kɔ kɛ ci lɛ riaw. Dee wä gaat Nuɔr gaat cuɔn nyieny gaat ruacnɛ gaat ruacnɛ gaat ruacnɛ gaat jɛ nɛn jɛ ci la ko̱r gaat ma gaat ma car jɛ nɛn gaat ma ŋa̱c jɛ nɛn gaat ma ŋa̱c jɛ dee na ruac gaat cuɔn nyieny kɔn dee liep ni yɛn. Ma kɔn wä ta guäthdun dee pa̱ny tɔ ma kɔn wä ta kɔ yɛ ta kɔ guäthdun ca kulɛ käm kua tɔ kɔn Nuɔrä. Ci ta dee nyieny kä South Sudan. Kɛ kɔn Nuɔrä ŋa̱c kɔ wä nɛ nɛ ram ma gaat cuɔ̱ŋ käm kɔ yɛ cuɔ̱ŋdɛ. Ram mi gaat cuɔ̱ŋ la käm kɛ cuɔ̱ŋ kɔn Nuɔrä. Dee kɔn a gaat a gaat manä kɔn a jɛ canɛ cieŋ ni jiɛ gaat gaat cuɔ̱ŋ. Nyɛn kula gaat kɔn kuan a da̱a̱t te tha̱a̱ŋ a kɛ yɛ kɛ rɛy te tha̱a̱ŋ a raar kɛ kɔ. Kui̱ ɣöö lar kɛ jɛ gaat gaat nɛn gaat nɛn cɛ du gaat wanɛnɛ. A jɛn a kuɛl nɛn kɔn Nuɔrä kɔn nɛy ti lä nɛy kɛ equal. Min bia ŋa̱c yɛn ɣöö duŋ kɔn thikɔ kathara jɛ lar kɛ yɛ gɔaa bia kɔ cɔl tɔr bia kɔ cɔl ŋu bia nɛ kɔ cɔl ba kɔ bä kueth kɛn thikɔ kathara kɔn. Tha̱a̱ŋkun ci la but ɛn gat tekɛ kathara ɛn gat tekɛ thikɔ kathara ɛn mi ni̱nɛ kɔn Nuɔrä. Thikɔ kathara cɛŋ mi yɛŋ nyɛ da̱a̱n thɔth ni wanɛ mi yɛ wä yieen thɔth thikɔ kathara. Kɛ kakɔ yɛ cam ɛn thɔth kɛ kui̱ni ni dolar kɛ kani kui̱ yɛ yio̱w nööŋ kɛ nikä ni yio̱w gua̱th ci la wɛl lim thi̱n kä World Bank ram ɛ ciɛ nɛ ram muɔc kɛ rɔadɛ kɔn kui̱ ni ni wä la wɛ yio̱w lim kɛ cuɔ̱n ni ca̱ŋ kui̱ ni yɛ dial ŋäc kɛ ni yɛn. Ɛn gɔ̱a̱r in cuɔ̱m in gɔ̱a̱r la gɔ̱a̱r gaat ŋäc ni yɛn. Gɔ̱a̱r in cuɔ̱m in gɔ̱a̱r la gɔ̱a̱r gaatkun ŋäc ni yɛn. Ɛ wee cia cieŋ ko̱n kä ruath ni ŋäc kɛ ni yɛn. Ɛn wee cia cieŋ ko̱n kä Kinyɛ ŋäc kɛ ni yɛn kɔn cieŋ ni nɛ kɛm ni. Cieŋ ni nɛ kɛm ni. Ɛŋu mi ŋäc ni yɛ? Thim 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 bi nɛ jiä. Thim thim bi lɔc jɛ mɛmɛ kɛ lɔc nuɔ̱n kɛ dee mɛ rɛ wala ca duun andä ca ciɛn thi ciɛn amä da̱k ni jɛ. Thil kɔ cieŋ te ni rɛ juac na thi cieŋ ni da̱k ni jɛ. Ma pi̱i̱th ni rɛ pi̱i̱nä. Yɛn cuɔl a car yɛn ja̱a̱ŋ yɛn cuɔl a bot ɛn ɛ ko̱r ɛmɛ ɛ ba ka̱a̱c cuɔ̱ŋ kɛ wä South Sudan ɛ bɛ ji̱ da̱a̱ South Sudan jɛ da̱a̱ nɛ wal ciaadä. Kɔn tɛm mi tëë nɛy. No. Tɛm mi ŋɔ̱ŋ nɛy. No. Tɛm mi guic nɛy mɛ bi nɛy mɛ bi nɛy tiam. No. Palä jɛ jɛ gɔr yuth dhɛm palä jɛ bɛ kɛ liŋ kɛ liŋ bɛ ku lar bɛ ku la wä lar ja̱a̱ŋ kiɛn. Palä jɛ kɛ liŋ. A jɛn dee kɔ lar yɛn nɔnɔ. Kɔn thilɛ mɛ ŋɔ̱ŋ nɛy kä da̱k dɛn thɔɔth däk ɛ wɛn ɛ tuɔɔth thil mɛ ŋɔ̱ŋ nɛy thi̱n. Yɛn ɛ kɔn tiak ala maar dee kɔn in cia tääk kɔn takɔ rɛy pi̱i̱nä. Biɛ luɔ̱c ni yɛn ɛ thori. Waŋ ɛ cia waŋ ni Nathir biɛ lar yɛn gaarɛ cakɔ Nathir waŋ thori. Bo̱ ya bo̱ ni rual paŋ biɛ lar yɛn ɛ thori gaarɛ cakɔ yɛ bo̱ gaarɛ yɛn nuɔrɛ thori. Yɛn tɛ̈t wen ca bä nään gaarɛ nuɔr biɛ lar yɛn gaarɛ thori ɣɔkun tin ciɛ bi mi lat kɔn. Jɛ lar yɛ gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ nuɔrɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ nuɔrɛ kɔn tiak kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ mi ŋɔ̱ŋ nɛy ɛn nɛ thi̱n. Da̱a̱nɛ jɛ ban da̱a̱nɛ piny Makal bakɔ dee as soon as possible bia liŋ. Makal as soon bi ram mi wut ni kɛ tikɛ dɛn rɛy Makal nanɛ mänɛ räŋ. Ɛ mänɛ räŋ. Bia wut ni kɛ tikɛ ni kun mänɛ räŋ. Cia liŋ tɛm mi ŋɔ̱ŋ nɛy kɛ räŋ te nɛy kɛ cieŋ di ama̱a̱r mafi. Cia te nɛy kɛ tayar mi la wä nyun mɔ kɔmpani mafi. Te nɛy ŋun mafi. Bia wur bia lar yɛn bia wur. Bia lar yɛn bia wur. Bia lar yɛn bia wur wä bia wur bia lar yɛn. Ciɛ bi lar kɔn. Gaar cuɔrɛ luɔny ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ nuɔr ti cuɔrɛ la luɔny gaar ja̱a̱ŋ nuɔr ibe rɛy lar cuɔrɛ la palɛ kɛ kɛ ruac. Ɛ kɛ la gɔr palɛ kɛ bɛ raan delete ni walɛ ŋän bɛ delete. Kɛ ni walɛ mi wa thuɔ̱k bɛ show bɛ nyɔk gul bɛ raan delete ŋän ci guak wee ŋä lät cɛ ben. Ɛ bi mal kuɔth bɛ tëë kɛɛl rum banɛ rom. Ko̱r ɛ jɛn thi̱n jɛn thi̱n mä ka̱a̱n ga̱rä kɔn ɛ ca na bakɛ na kä kɔn ma ɛ ruac warɛganä. Banɛ kɛ jɔl ya naŋ kä kɔt banɛ mi ca kum banɛ ŋu kuɔmɛ kä mɔ. Ko ca kɛ dee kum ko ca kɔn bo ɛ wee ca bo yɛn ɛ biɛtdɛ. Ɛ gat ba la run ɛ gat wec ɛ gat wec lam puɔc ɛ wec cɛ lar cuɔrɛ na thɛr bo cuɔrɛ gat nä kɛn ɛ män jɛ dee wä ba kum ni jɛ. Ɛn ɛ Riek Machar ɛ wun ɛn ɛ jɛn ɛ nuɔ̱ɔ̱r ko Riek Machar kä ruac kɛ kɛ na thin Riek Machar jiön ɛn ɛ yɛn ɛ parliament dee wä yɛn kɛ wä wun nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ti nhiam nuɔ̱ɔ̱rä ba yɛn kɛ wä wun nuɔ̱ɔ̱rä ba nuɔ̱ɔ̱rä kul dua̱c dual. Dee Puot Kaŋ dee wä yɛn ko cɛ wen ɛn ɛ ɛŋu nakä nakä Nasir ɔ. Dee wä yɛn kɛ jɛ. Dee kɛ yɛn ɛ diaal ko ca lar ɛŋu nakä Nasir. Jɛn dee yɛn na. Jɛn dee wä nakä tɔr ni ko na na yɛn. Raan dee ina. Are cɛ ba la runi ba la runi mɛn nyin mɔta mɛr wä than mɛ la nakä ji̱ kä ba dɛl nöŋ ba ji̱ jiön nɛ ɛ wä kuny ɛn däm wä kä ya dɛl nöŋ ɛn däm wä ku ji̱ mɔta mɛr wä than mɛ la nakä na mɛ dan jiam ni kä mɔta mɛr wä than ni la nakä jɛ ran ba naŋ ba wä nä kɛn kä thi̱ji̱n ba bi kui̱n iru kä thi̱ji̱n am ni ba dɛl ku nöŋ kɛn kä kɛl kɛn ji̱ mɔta mɛr wä than ni kä ba thä nöŋ kä ba nöŋ nɛ di bi wen kɛn a yo ji̱ ŋu liu kä ŋu nɛ di kuɛy ni kɛ. Ba bä wee yɛ kɛl ayo lia ci ŋu ku liu ayo kä ba bä wee kɛ yɛ kɛɛl yɛn ji̱ ran bia ku lɛ ŋɛɛr kä yɛn wee ti kɛ ŋa̱nä. A jɛn di go̱o̱r kɛ ja̱a̱ŋ kɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Yɛn nakɔ. Kä kin yɛn cɛ dam a tuɔɔr kä dɛn tɔam. Bi mal kuɔth bɛ ti yɛ kɛɛl. Bi kuoth nuɔ̱ɔ̱rä bɛ yɛ puth gua̱th ni kun diaal. Ci nɛ dam a kiir kɛ lia nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ci nɛ dee mɛ kiɛt kɛ ɣöö li̱w gat nuɔrä kɛn ɣöö yan kɛ gat nuɔrä kɛ kui̱ nuɔrä ci nɛ dee mɛ nhök. Gat rɔ mɛ a puɔ̱ny in thop kɛ ɣöö nɛ du nuɔrä bɛ thuɔ̱k wi̱i̱diɛn. Ɛmɛnɛ kɔn bi nɛ kɛ support. Ɛn gat ti kɔn in ca yiɛn kɛ ɣöö ca thop ni yiëëkiɛn kɛ kui̱ gat nuɔrä bi nɛ kɛ support kɛ ɣöö kɛ bɛ raar kä bi nɛ kɛ cɔl. Mɛ cia guic ciɛ wä ni yal rɛ kɛ dɔŋ, bi nɛ kɛ dual ciɛ jɛn dee dual nɛ kɛ nuɔrä ciɛ dual kɛ ɣöö ca wur la yiɛn ni kɛ duŋ wec. Wur la yian ni jɛ kɛ duŋ wec jɛn ŋäc ni yɛn nɔ. Bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl.